Along kevang ret apot pulo charjulo pulo tangte labang ke lahelo. Non nangkachari bom atum keklem ke thangnat ta rat aphan abang ke aning pangsamjin lapen ilitum aphan ining epithir klongpo abang ke thangta klem ekhedetlo. Si non mohet ta pulo, contract keklem ta bill longleset longleset. Voreng avarsai keklem atum sitame non lakh 5, lakh 6, lakh nerkep la tangka pipi pute longle, lake open secret mati. Open secret alam si chethan, ilitum ke athak chethan thi puchot. Seta arlo ke jok chethan. Tangka ke kepinang sai silo mati. Lasi monit atum kacharli esek ta khia da chepi-ik nanglang, longle chepadoi nanglang, chelong chainong chepadoi nanglang, lapen mo charli tangdet pen voreng avarsai keklemji aphan ta puthot longle phelang chejor nanglang pulo tangte lake kopi a-development, kopi kachingthurlo ma lake. Lasi lapuson asorkar abang ke Karbi Anglong pen terekre pulo tangte keduk ke lake boi atum longle phelang chejor set pen lo charli atum ke lake non ephrang ke lake hala voreng avarsai longji bon pu, nepi nepo aphan ne chelana thekpo bon pu laso akemang abang ke lake langdun chokpo lake. Ning along pen ko-an bat ponlo? Pini jasemet langdamlo pulo tangte neli athe pisi pudampo, nelitum election esek ahut abang ke ke-un-e chot abang ke 600 abat chet mati dei ke-un-e abang ke. Lasi pini tame don 100 sose arat ke pini ta vanglo. Lapen nangkedun itum ta pini mo ta pulo gari motor kaduri pen masi vang netum dokoklo. Lasi pudamlo pulo tangte non pini netum 203 arat le pini non pangrumlo pulo tangte dak abang ke Hamren abang ke anpar ke kehailo pu abang ke netum thirklong pen abang ke ningje thekpo la abang ke. CM Tuliram.